Tumi nijeyo thik guri thoi pariba je toma Facebook feed-ot hon dokke advertise run gotto ba hon dokke advertise tumi sei parso. Jokke oi toma Facebook-o tumi professional mode-an on guriba, jokke professional mode-e toma Facebook-o sola duribo, sokke sababik run guribo advertise. Hittey, haron advertise-ani judi toma Facebook ID-bo run no gore, te tumi tenga puje peda huttun, huttun odo income. Senotte baddoi oi amar Facebook-ot advertise run gora lagede, jodi professional mode-e judi ami Facebook-o salei di oi. Ekko hodagan olode ei dokke, onekkani advertise amar gom-o no lage, amar sebaro mon nei, tar poreyo je ama ID-bot, Facebook ID-bot bar bar goji goji, goji goji eje. Te siyenore hene bondo gora jai, siyen bondo guri hingi tho jai. Ar hon dokke gurinei amar mon monjokka gurinei ama Facebook feed-ot advertise show gotto, siyeni judi setting guribar oide oi, sale ei video bo hamakkai tomatte ekka video bo dole dale seyo. Se video bo dole dale mui porat porat guri bangi dong se screen video bot de. Se video bo puro judi sode oi tumi hobor peba siyeni hon dokke guri hingi setting gore. Obo thik age, mui screen video bo arambo gorongor, te jehetu ekkena screen video ekkena lamba do, sene tomare ar iyot bej somoy nosto guri no dim mui. Thik age, tumi dole sei thago, mui video bo arambo gorong. Prothom do Facebook-o huliba, hulinei se jeredi te ui denedi three dot agede, se three dot-ot ekbar sibiba. Te ikkunu ui agedi hoyonge dokke setting-ottun ui denedi lega jaide hala guri setting-ottun jei pariba, ar toma mone hole toledi scroll gurinei guri ui je setting and privacy agede sottuno jei pariba. Te setting and privacy-ttuno agediyo jiye, te aro iyottun jei ecche. Te iyot denedi degotte noi ikko search bar bo hure ikko setting button agede, se setting button-ot sibiba. Ei je se setting button-ot sibenar jere iyot je edokke guri ejede. Te iyottun aro se professional details agede, siyot sibiba. Te ekkena scroll gurinei tole lama puribo. Uguredi siyeni do bekkani puriye, jemon ui your information and permission porjonto. Te ikkunu olode se toledi ui mic-o dokke ekko icon degotte, ui siyot add preference agede, siyot sibe puribo. Ei je degor add preference-or page-an ei jiyegoi. Te iyot customize ad age, manage info age. Te ekkunu judi tumi advertise-ani sebar oide oi, se ad activity agede, se uju uju denedi see all agede, siyot arekbar sibiba. Ei ikko ei jiyegoi, mane je ad-tani toma profile-ot ba toma Facebook ID-bot degebo, se ad-tani bekkani iyot ekkan ekkan guri ei jiyegoi. Ei advertise-ani mai tumi judi no sebar sode oi ba tumi judi posondo no gorode oi ba toma Facebook feed-ot disturb gorede mone gorode oi, sale tumi je ad-tan tumi dei no paro ba no seba, sen tumi bondo guri pariba iyottun. Te sen bondo gotte gele hi gora puribo, je ad-tan tumi bondo guriba, sen bondo guribar ole se ad-tano uju uju denedi ekkan tir sinno dokke agede, ei siyot sibile obo. Ei degor ad-tan puro poriskar guri nigili ecche de. Te tumi judi ikkunu ei ad-tan sebar mone hoide oi, ui je toledi view on Facebook agede, siyot jeinei setting guri thoi pariba. Te judi tumi sebar mone no hoi, jehetu mui hongotte no sebar ole ba gom no lagile se ad-tanore hingi bondo gora jai. To senotte ole ui je toledi agede ad from this advertiser, orthat se advertiser bor judi tumi advertise-ani hide guribar mone hoi, toma Facebook-ot no sode oi, sale ui denedi hide ads agede, siyot sibiba. Ei ikkunu dego hide oi jiyegoi, judi unhide guribar ole aro judi tumi sebar mone hole ei je ikkunu unhide degatte, se unhide-ot sibile aro sei pariba. Te tumi edokke guri jeni no sebar so, singine sini bondo guri parogoi siyot jeinei je. Te ikko tole degatte hi advertiser you show ads from. Te siyenor denedi click guriba. Advertiser you show ads from, orthat je je advertiser-anottun, mane je je advertise-ani mui agedi siyong ba ikkunu sangor, sedokke advertise-ani iyot bekkani degebo de, ei hokkani. Te ittun tomar judi mone hoi, tumiyo se hoyonge dokke guri je hono ekkan judi jen gom no lage, ei se je advertise-an tumi no seba, jemon iyot Filmora degar, Amazon degar, te jemon ei je Judo, mui se advertise-ani hub kom oi sang, hoito agedi bule egot bar siyong parapang, sene sene on gora jiye, te sene sene setting gora jiye, sene ikkunu sittuno advertise nitto dede mo profile-or feed-ot. Mor sene hoito disturb gore ba mor gom no lage, to senotte mui senore ikkunu hide gorim. Te hide guribatte ole denedi se tir sinnoganot sibiba. Mui jehetu iyenore hide gottung, to agedi degeyonge dokke se hide ads agede, siyot sibile hide oi jebo. Ei ikkunu unhide age, aro judi tumi ei iyebo hulode oi, tumi unhide peba, se unhide-ot sibile tumi aro sebar mone hole sei pariba. Ikkunu agede hi add topic, se add topic-or denedi je see all age siyot aro sibiba. Te iye sa add topic agede, iyottun tumi hondokke advertise seda siyeno select guri pariba. Karon ekkore advertise sara ole iyot do noi. Tomar je tenga edak ID bot advertise run gora lagibo noi. To senotte hiju advertise ragayo lage, toyo pore. To senotte tumi hon dokke advertise seda, hon topic-or advertise seda, siyen iyot tumi thik guri pariba de. Te tumi judi seni tomar mon moto guri thik guri par sode oi, sale tumi ui toledi view and manage topic agede, ei sot sibiba. Ei ekku degor tumi add topics advertisers can use to reach you. Orthat je advertiser unor advertise ani mo ID bot show gorai, ei seni ai. Je topic-or advertise ani tumi no seda so ba toma ID bot show no gotto so, te sedokke judi tumi setting guribar ole hi guriba? Se advertise-o topic-an je agede, se topic-anor denedi se tiranot aro sibiba. Ei je iyot hi agede video game development, te siyanore mui homei dim de. Mui se video game sombonde bej obiggoyo noi, hobare tomar hoito gommo lagi pare, te senotte mui hom sang hini. Te seni ikkunu mui Siles-ot thom be ai de. Te Siles-ot thode gele ui je Siles agede denedi ikko photo agede, sibet sibile olo. Ei ikko more video game development-or advertise-ko ba post-o ekkana hom degebo de. Mane se topic-or aro bibinno advertise thei pare, se mane se topic-ko tumi posondo goro ba posondo no goro, sen iyottun thik guri pariba de ai de. Te iyot arekkan hoda tomare umulle no hong, te tumi je advertise-ani bej sebar so ba je advertise-ani toma profile-ot bej show gore da so, sedokke judi guribar mone holeyo pariba de. Sedokke guribar ole ei je view and manage topics agede, se toledi degotte hi special topics, orthat tumi judi special topic seni selection guri thode oi, mane iyot tumi je advertise-ani select guri tho, seniyo age tomare degebode de, seniyo bej degebode toma profile-ot. To seni judi gore da so, sale tumi ui je special topic agede sot sibiba. Ei iyot buji pariba ikkunu sele tumi, ei muiyo amo goyong, muiyo ecche de hullonge pottom de. Homole homole iyeni je mor on gora jiye, on guri tho jiye, seni oi senotte bej degai de, iyottun te buji parongotte. Te tomaro tumi seyogoi, toma ID gunot do sedokke thei pare je, ei setting anot jeinei je. Hoito tomar gom no lagi pare, tar poreyo se advertise ani tomare bej degar sede. Hintu hobor no po hitte degar, huttun degar. Te siyen hobor peba iyot ele. Je topic-or advertise ani tumi bej guri seba, seni do ui se poile degeyonge senit setting gora age, sottun tumi setting guri paribagoi. Option age tumi hom sebar ar bej sebar. To bej sebar ole tumi bej sebaran select guriba, hom sebar ole see less ba hom sebaran select guriba. To sedokke guri sot judi select gorode oi, mane jeni tumi bej sebar oide oi, seni iyot degebo iyede. Te tar mai judi tomar oposondo oide oi, iyottun tumi seni bondo guri pariba, mane siyen no seda ba hom run goto, sedokke system-e tumi setting guri pariba. To thik age, mui ja guribar gocchong bagiyeni thok solok de. Te customize ads-ot moddhe elode hi ads you save, er pore toledi add topics. Ei din jinis do hingi hi gora poribo tomare degelung, bujelung. To obo ecche te video bo lamba or, sedu bure no emboi, haron video bo bej lamba obo. To ad preference-or ei je customize ads je topic-ko age, se topic-or bepare alochona eddur oi, siyeni do bekkani bujila. Ikkunu poroborti video-t hoda obode tomar ei je ad preference-or manage info agede, siyenot hi hi guri pare, hi hi guri no pare, ar hi hi gorle hi lab obo, se poidene jabotiyo tomare hone dole dale bujei dim de. To poroborti video-bot do somare thakko, ejeredi video-bot iyeni bujibar oloi, mane ad preference-or manage info loi tumi hi hi guri pariba, hi hi no guri no pariba, seni bujibar ole iye degor tumi iyeni hi hi option age, siyot do balokkani age, ikko video loi cover guri parong na no parong dega jok. To chesta gorim sej guribar. Aja gorong buji parila je ui ad preference-or customize ads-or maddhome ami hi guri pari, hi guri no pari, ba amar hi lab obo, hi luksan obo se poidene. To thik age, manage info-r video bo poroborti video bot seyo tumi. Obo gom thakko bekkune, bekkunore ju ju janei video bo thum gollung.